Kardom don mali tu nalitum kado ko don hastami Rohon Bey mixes video YouTube channel lapen Rohon Bey Facebook page ahin pen nalitum kurang tu lapen kardom cipizer iglo pini bangke nalitum si kenang shot ilitum Karbi Lamkuru aphan long mesi sonsoni alam the nalitum pacini pan sinili video selam iglo lapen nalitum sinili Rohon Bey mixes video YouTube channel lapen Rohon Bey Facebook page follow ilang subscribe ilang desa tirion ini pati doni bomo kante pancing pon iglo na tine video along ki cheng silake Karbi lam thejol Karbi lam thejol long pinili tum charli pon iglo na wang prok kaina li tum chini iglo wang prok puke English alam pen ke box polo Assamese alam pen ke bohon toruk cita don mali tum nalitum chini igma la wang prok aphan ilitum Karbi alam pen kaprek ison kir du thikla Cinigma Wang prok aphan ke ilitung Karbi lam pen kaprek kir thukela puikan lo Arnam Keso abur kelong potela Wang prok Keso phan si budamiklo la sodon thu ilitum charli poniklo nang la bang don malitum Vangphli puke to pay applying visit pusi budamiklo Assamese lam pen ke saboloi oha pusi budamiklo la Vangphli bangke la sodon thu alam thela bangke Vangbon pu ke Vangbon phan hai Vangbon phan English alam pen ke to come continuously pula Assamese alam bangke ahi thoka la sodon thu alam thela bangke Vangphlut phan ke to appears all of a sudden mane chini nipin mesi Bang iklu lumat di la si all of us to appear all of a sudden pusi English pen ke pupon iglo pen Assamese alam pen ke ahijua son haji pudam iglo si don mali tu napuson Karbi Lamkuru manteli tum Karbi lam tasam apotha ka chini long ever aphan nili YouTube channel da pen Facebook page mina do follow ring tino kado ke page me do me thakni kardom